Awaknyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awaknyoe bayang, awaknyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awaknyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak nyan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden talu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam. Ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watée nyan aneuk gantoe bajée. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watée nyan tanyoe teungoh mupake ngon ma. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucé ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagée rupa ureuëng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn sadar kita ketika itu, maka bak watée nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita.